วันนี้ผมอยากจะพูดถึงหัวข้อที่ว่าหมดตัวแต่ไม่หมดหวัง arlawr. Iqnan ngar keuv mawf tiqjeq nar, kardawq nae keuv nar beu ngar nymr nymr laer heulof-aer bi sharnoeq-euq mir-a aqduimaf-anr de arlawr. Aqjeq laer nga laer nar, noeqtmq jeq jav-eu tsawrhaq tiq ghaq arlawr, ardu ka-eu maqaer, caer ka-eu maqaer, noeqtmq taq-euq khoernar, caer zale, ardu zale, arpoeq yawmuiq, aqzaf cu tsawrhaq jir ni aqzaf huiqlar-awr nae, aqzaf arpoeq baw-eu lafkhoer za-anq zaqgar noeqtmq-eu mae. Aqma aqda jir ni noeqtmq tiqjeq nar khawf ni-aq, aqduimaf zaq huiqlar nar tiqnan sanqbof yawmuiq-aer dzaw, gar yawmuiq-aer mr, nar nymrshawr jir yawmuiq-aer daef gar noeqtmq-eu mae. Iqnan aqduimaf sharnoeq lar paq ghae-eu Jarlif heu tsanr-euq lafkhoer nae aqduimaf sharnoeq lar paq ghae-eu tiqjeq nar nga laer nar, zaqmiq aqbur tiq ghaq-euq daefzir-euq garkawv nae nga lawr. Zaqmiq aqbur ghaq nar yawf shiq dovdov-aer, 12 khof byanni shiq dovdov-aer, heulof-aer nar-eu mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Jarlif tiqdeuv lafkhoer haw-awr nae arlawr, Maqkuv sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 25-anr nae 34-anr keuvni arlawr. Jarlif heudeuq nar cuiv yawmanr nga lawr. Aerkhawf ni yawmanr khawf ni-aq, aqduimaf Jarlif-eu sanr-euq khoer yur-awr nae aqduimaf ghaq yurgeuf lar kar-euq arlawr de. Maqkuv-euq sanqbof yawhuiq 5 lawr yawnyir 25-anr nae 34 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae arlawr. Khoerngae, 12 khof byanni shiq dovdov-aer narluf-eu zaqmiqzaq tiq ghaq jawr-eu mae. Saqlaq ghof ghawqmya ghaq-euq aqlaf lafkhoer, aqyawf ghawqmya jeq yadaq haw-eu mae. Aqyawf kharjav-eu dawqtawvluf, lavsav jir-euq khawf, aqyawf tiqpawf-iq maqtaqler-eu uqtaf, nargawr khoer parnar dzaeqlar-eu mae. Aqyawf Yeqsur-euq garkawv yagaq-euq haw-eu mae. Khoermirnae, tsawrhaq armaf mafma-euq ghanrcae aqyawf uv-ir-awr, Yeqsur-euq narkhan paw aqyawf-euq paerkhanq-anr toeqciv-euq mae. Ngar aqyawf-euq paerkhanq paerdanq-anr ya toeqciv-euq taef khawf, ngar taqler ma laer, ngar taqler taef-a laer aqyawf aer-eu mae. Khoerngae, aqyawf shiq dovdov-aer narluf-eu khoer tiqpov taef-aer shirler-awr, ngar taqler-euq mir-a laer aqyawf siq-euq mae. Ngaq-euq lafkhoer baoq dov-ir-euq mir-a laer Yeqsur siqnya-euq mirnae, aqyawf tsawrhaq armaf mafma-anr nanr ghof ghof haw-awr, ngaq-euq paerkhanq-anr aqsurghaq toeqciv taq laer narhaq-euq mae. Tsawrhaq armaf mafma nawq-anr tanqjeq tanqciv luf-eu khawf, ngaq-anr aqsurghaq toeqciv lar toeqciv taq laer nawr narhaq te lor laer, aqyawf-euq zaqlanr deuq Yeqsur-anr aernaeq-euq mae. Aqyawf-anr toeqciv-euq ghaq-anr yamawrni, Yeqsur jawqjawq-aer hawluf mae. Zaqmiqzaq khoerghaq aqyawf-euq ghawrmawr aqjox-aer pyeuflar-euq gar siqnya-euq mirnae guv-awr yawdzuq dzuq luf mae. Aqyawf Yeqsur-euq maeqnan oe-awr, Yeqsur-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae, garkawv khoer, garkawv dawqtawvluf aqyawf-anr, garkawv dawqtawvluf aqyawf-anr dawrcoeni aernaeq-euq mae. Aqbur-or, nawr jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-euq mae. Laqkhaq caertavni ghof-ir-awq. Nawr taqler-euq mae laer Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Teumirnae Jarlif-eu tsanr nar khawf ni-aq, aqduimaf ghawqmya pov yagaq haw-awr nae, ghawqmya pov lafkhoer aqduimaf jir ni guimawr haw-eu Jarlif tiqtsanr pyeuf-eu nga de arlawr. Iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer aqyuif aqnyir deuq arlawr, Jarlif-eu tsanr lafkhoer nae aqduimaf hawkhof ghae-eu taf nar, yawtsov tsov laer yangaeq taf nar de arlawr. Zaqmiq aqbur heughaq aqyawf shiq dovdov-aer nar-eu khoer arlawr, 12 khof byanni narkeuv laf laer nga. 12 khof byanni lawr. Nar aqyawf nar-euq khoer nar, zaqmiq aqbur ghaq nar aqyawf nar nar taev jawr-euq maqngeur nga. Jarlif lafkhoer gui-eu nga tiqjawr aqyawf nar saqlaq ghof maqngeur nar-awq ni mawf-awr, ghawqmya ghaq jawrgar ir haw-awr nae, nargawr ghawqmya ghaq nae bi lavsav haw-eu mae laer aer-eu mae. Aerkhawf ni aqyawf-euq nar-eu nargawr khoerlawr maqtaqler-a laer aer nga. Mawq-awr, saqlaq ghoq meuq nar ni mawq-awr, jaghaq nya-eu tsawrhaq yawqgar ghawqmya yawqgar ir-aer aqyawf lavsav ir khawf ni-aq, aqyawf-euq nargawr teu lawr, shiq dovdov-aer nar-eu teu maqtsir ler-a laer nga. Heugar shiqdov laer-eu heu nar, zaqmiq aqbur, bala arsiq aqyawf-aer aqkaq beu aryaer oe-eu laer mae lawr, heugar irkeuv maqngeur nga daef-a lawr. Nawr sharnoeq-awr sher zaqmiq aqbur-eu ghaq lawr, aqyawf saqlaq ghoq yawqgar ghawqmya ghaq jawrgar ir, aqyawf jav-eu pyurshuir khoerjir ni dawqtawvluf lavsav jir khawf ni-aq, nargawr teu maqtaqler-a laer aer nga. Iqnan aqduimaf-euq daefzir, aqduimaf-euq zawq-eu jir-anr bae aqdui ha heulof-aer tanqpuq-awr maqlof-a aqyuif aqnyir deuq. Dzeur yaf ngae nga pyaq zawq jir lafkhoer noeqkeuv lar nya nga lawr. Ngar nar, Kalizaq lawr, ngar tiq ghaq taef-aer geuf-awr nae-euq, heulof-aer Jarlif dzaw-ir-euq lawr, ngaqma ngaqda nar Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf ni lawr. Teumirnae khoernyaf lafkhoer ngar tiqjeq yamawr-euq nar, ngaqda-anr nae ngaqma teu-a lawr, zaq daefle nar, navlar gawlar-eu mae. Khoernyaf lafkhoer nar, zanr yawoer tawq-awr nae, zanr yawoer lafkhoer cantae luf-eu mirnae, khoerya ya-ir, ghoflar nar, aqzaf saeq ya civ saeq nyirpaq boermawf nae bi haw maqtaqler-a. Arsaq saq-aer ngae-aq, shir-eu mae nar. Teumirnae nyiq ghaq smr ghaq shir-aq lawr ngaq aqnyir lawr. Teumirnae iqnan ngar aerkeuv mawf-eu tiqjeq nar ngae nar, tiqpov nav aqduimaf-euq zawq-eu jir, aqduimaf-euq nymrkhanq lafkhoer gardzaq garkawv deuq pyeuflar nya nga. Zaqmiq aqbur-eu ghaq lawnmr-aq, aqyawf aqsur ghaq bur-a maernmr-aer myav ghaq jawr laer maqaer taq. Aerkhawf ni zaqmiq aqbur-eu ghaq shiqdov dov-aer nar-eu teu 12 khof byanlar laer nga. Nawr 12 khof laer nar sharnoeq hawsher aqyuif aqnyir deuq. Iqnan aqduimaf โควิด 19, โควิด teu hmq, armyav khof 2019 khof nae pyeuflar-euq arlawr. Nymr nyiq khof smr khof lafkhoer le-anr nga. Nawr teu โควิด-eu hmq baqdanae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer lawr, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer, gar mr-eu pawdzer maqaer, cawqcawq taf-eu pawdzer maqaer, tiq meuq tir meuq irtaf-eu pawdzer maqaer, tiq cavghaq lafkhoer irtaf jawrtaf-eu maqaer, yawdui maqaer shaq gaq dm mya arlawr. Gar mr dzaq-eu pawdzer maqaer, nar nawr sharnoeq sher zaqmiq aqbur ghaq daef arlawr, 12 khof byanni de, 12 khof. 12 khof byanni aqyawf shiqdov dov-aer nar-eu teu, zaqmiq aqbur ghaq aqjox-aer parya ghae nga nar, shafdawr pardawr-eu mae nar, de, aqcawq maqnar-eu jeq nar nar, aqcawq maqpyeuf jeq pyeuf nar, aqjeq aqduimaf tsawrhaqzaq shafdawr-eu, daqga-eu, jabu jadoer-eu, maqhaw nanr-eu, cawq maqcawq taf nanr-eu, hawq maqdzaq taf nanr-eu, yawbui maqbui taf nanr-eu, yasmr garma yar maqmr taf nanr-eu, zaqmiq aqbur-eu ghaq aqyawf nae shaq-eu khoer 12 khof byanni shaq-eu khoer, aqduimaf sharnoeq hawsher. Iqnymr aqduimaf tiq khof nyiq khof heu shaq-eu deuq arnavni shaq ngeur nya lawr. Or, aqmyan byov-ir-eu maqsiq laer noeqshaq lar mir-a. Aerkhawf ni zaqmiq aqbur ghaq 12 khof byanni shiqdov dov-aer nar-eu khoer, Jarlif lafkhoer nae, Jarlif lafkhoer nae par haw-ir-euq taf nar, Morseq-euq zanr nae-aer, Morseq-euq zir lafkhoer ma, de, uqduq tanq sanqbof lafkhoer boftaq nar, zaqmiq aqbur teu shiqdov dov-aer nar-eu teu nar, aqjeq nga laer nar, shiqdov dov-aer nar-eu teu maqaer, nuirbof nuir-euq maqaer, maqshawr-eu laer sawr nga. ก็คือ daefzir maqshawr-eu laer lawr de. Teumirnae maqshawr-eu laer sawr-eu baqda mirnae, nawr sharnoeq hawsher, arnavni shafdawr lar paq-aer ghae-eu nga. Iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer shafdawr dawrlar paq-aer ghae-eu jeq, aqdui nae cawq maqcawq taf nanr-eu jeq aqdui tanqpuq-eu maqlor. Dzeur yaf-euq 10 khof-anr bae lawr ngaq laf-ar gar lawr. Shaqsiq siq-a. Shaqsiq siq mirnae, ircuf lafmur beuq nar lawr. Ircuf lafmur beuq-eu taf nar, hawrjeq ghae lar. Khoer shaqsiq khoer, ircuf ghaqler taf nar laer haeq laer poq lar nae lawr, haeq laer poq lar-awr nae, or, tiqpov navnav ngaq jir ni hawqdzaq mr dzaq taf-eu khoer lawr lawr, zawr shafdawr nya. Aqjeq mirnae nga nar, gar tu heu tu dovlar-eu mirnae lawr. Nar gar tu dovlar-eu mirnae, khoer lawr, shaqsiq khoer lawr laer, yawqghaq yawqghaq lof pyeuflar mirnae, ngaq jir shafdawr dawr mir-a. Nar mawq-awr yawgar ir-awq, jarghaq bifnaeq khawf maqbyov ir-a. Nar ngar jarghaq ghawqmya jeq laef haw-eu de, tiq ghaq nae heujeq laef nar taqler mae laer, Tiq ghaq nae heujeq janr nar taqler mae laer heulof aer mirnae lawr. Nar aqjeq janr maqtaq laer-a nar, nar saqlaq tiq ghaq aer-a nar nga. Jaqsawv liq laer kur nga lawr, aqkaq beu-a lawr. Aqgan tsof tsof-aer lawr, คล้ายๆ กับแก้วมังกร aer ma. Nar heulof ghae khoer-aq ardziq laef nar, taqler mae aer-a saqlaq tiq ghaq lawr. Nar, ardziq jaqsawv liq khoer pov-ir-awr nae-a lawr, jaqsawv liq khoer pov-ir-awr nae, gar shaqsiq-aer bae laef nya laer-aq, khoer nav nar jav khoer lawr, taqler-aq taqler-euq. Taqler-euq mirnae nar, ngar aermawf nar, ngar shaqsiq khoer maqbyov-ir siq khoer de-a lawr. Aqcawq nae hawq dzaq khawf mqdzawq maqdzaq taf shaq nya, shaqdawr dawr nya lawr. Aqjeq mirnae nga nar, zawr jawf lar paq ghae laf de. Nar teu byov-ir taef mirnae ngaq jir ni aqlaf heu lafkhoer lawr maqghae ni lawr. Khoer shaqsiq khoer byov-ir-euq mirnae, ngaq-anr jir ni ความมั่นใจ khoer ghoflar nya. Zaqmiq aqbur-eu ghaq-eu daefzir lafkhoer ngaq jir heulof noeq mir-a. Aqyawf arnavni shafdawr-euq nga laer lawr. 12 khof byanni shafdawr jeq-anr yadaq-eu laer aer taq, aryamq yawqnymr nymr lar ghae maqngeur-a de-a lawr. Teumirnae, aerkhawf ni zaqmiq aqbur heughaq mawf-awr nae lavsav ngae, saqlaq ghof ghawqmya nae lavsav ngae, maqtaqler-euq lof-aer khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv gaqhaw-aq laer nga yawf. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv gaqhaw-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-aq lavsaf nya mae laer, Sanqpaq Yeqsur-aq lavtaq nya mae laer, zaqmiq aqbur-eu ghaq nuijan anr-eu mae laer. Teumirnae aqcawq nae ngaeqtaq heulof jav nga, aqnyir deuq lawr, สุดมือของมนุษย์คือพระหัตถ์ของพระเจ้า สุดความสามารถของมนุษย์คือฤทธิ์เดชของพระเจ้า สุดกำลังของมนุษย์คือกำลังความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า Aqdui-euq lafjae tav-aer dzaeq-eu khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf mae laer nga. Aqdui-euq zaqsiq tsawrganr tav-aer dzaeq-eu khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq baoq. Aqdui-euq ghaq tav-aer dzaeq-eu khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer nae cawba-eu jeq mae laer. Teumirnae tiqpov nav aqdui ha-euq daefzir lafkhoer aqyuif aqnyir deuq-ar lawr, aqduimaf-euq ghaq tav-aer, aqduimaf-euq zaqsiq tsawrganr tav-aer, aqduimaf nae noeqtaq-eu navmaqtser, tiqpov nav gardzaq garkawv heulof pyeuflar nya mae. Teulof pyeuf-aer ngae tiqjawr aqduimaf-anr bisiq naeqlaf-eu tiqjeq-aq, aqduimaf-anr cawba nya-eu ghaq aqsur ghaq nga laer nar, Miqyaer nga laer aqdui ha-anr bisiq nya mawf-eu mae. Ghawqmya pov lafkhoer aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu khoer shaqzanq jav nga taef-aer Miqyaer-anr noeqmawr keuv mae. Iqnan aqyuif aqnyir deuq-ar, aqduimaf daefzir lafkhoer gardzaq garkawv ghawqmya jeq javluf mir-a. Aqduimaf nae maq lavpir nya jeq mae-aer de-ar lawr. Teumirnae, dzeur yaf-euq วันที่ oeq ngae lawr, bala heusiq-aer ma วันที่ oeq ngae nawr, ngaq paeq-aq lawr, maeqsawq lanr le laer le le lof-aer dziq nae lawr. Nar lof-aer dziq nar nga jir ni-euq, teu nar maqkar ganr ni le-eu ma lawr. Nar gar, aqkar ma saeqdaq nymr maqir keuvni lawr. Khoergar circir garghanq jav gar irtu, ircuf bi irdzae-eu laer, oeqcoer oeqbawq-aer gawqtaq-eu gar arcuiv tanqtuv ler nae lawr. Tanqtuv ler-awr nae, nar nga jir ni tsawqguv ir-euq baqda mirnae lawr, lo khoer laeqlar-awr nae, arbawr coeq-eu nae lawr. Nar ngaq jir ni zawr tsawqguv ir nya. Nar ngaq bur zaq jir ni nar paw dziq can khoer, aqyawf jir ni tsawqguv ir nae lawr. Aqyawf jir ni tsawqguv ir-awr, ngaq jir yawdui mar guv duidui ir nya. Aqjeq aqjox pyeuf law maqsiq laer lawr. Naeq-aer khawf ni-aq, lo par cawv ir-awr nae, tsawrhaq maqya nar, aqcawq-euq mrmyawq-anr maqya coeqcawv-euq baqda mirnae lawr. Ngar jir ni Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq-eu ma heu lafkhoer nae lawr. Teumirnae tiqpov nav aqdui ha-euq daefzir lafkhoer teu nar, maqnoeq mawr taq-eu jeq, maqnoeq keuv-eu jeq, aqdui ha-euq zir-anr bae keuvlar nya nga de, aqyuif aqnyir deuq-eu de-ar lawr. Teumirnae iqnan aqduimaf heulof keuvlar ngae tiqjawr, iqnan aqduimaf heulof pyeuflar ngae tiqjawr, aqduimaf ghawqmya pov lafkhoer tsawqguv ir mir-a. Uqshoe ngaq nae gui-euq Jarlif heudeuq lafkhoer nae, zaqmiq aqbur shiqdov dov-aer nar-eu, 12 khof byanni shiqdov dov nar-eu ghaq daefzir lafkhoer nae, oeqdawq maqngeur nar ni oeqkawv aqdui dzawgeuf paq-aer ngaq-anr mawrlar mir-a de-ar lawr. Nar mirnae iqnan ngaq paeq-eu dawqjir-anr guiqlanq shar caw-awr nae ghaq bifnaeq laf-eu deuq maqaer, arlawr damq naeq-eu deuq maqaer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae jaceuq-awr nae nar, Ngaq paeq aqlo jir ni maqjanr muiqsaq siq-a lawr. Nar mirnae yawqghaq navluf jir ni guiqlanq huiqma khoernav maqtser, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Miqyaer jawr nae yabuq yadzeur-ir baqda mirnae lawr. Nar teumirnae euqshoeq gui-euq Jarlif-eu tsanr lafkhoer nae, zaqmiq aqbur-eu ghaq shiqdov dov-aer 12 khof byanni shaq-eu zaqmiq aqbur-eu ghaq nae, iqnan-eu aqdui-euq daefzir aqduimaf dzawgeuf paq-aer oeqdawq jav nga lawr. Yawbae dawq nar nga laer nar, zaqmiq aqbur heughaq lawr, shaqzanq pi-awr daefluf-eu mae. นางเนี่ยแบกความทุกข์ไว้ เป็นเวลา 12 ปี. Zaqmiq aqbur-eu ghaq shaqzanq 12 khof byanni pi-awr daefluf-euq mae. 12 khof de, 12 nan maqngeur, bala 12 siq taef-aer maqngeur. 12 khof aqyawf shaqzanq pi-awr nae, ความทุกข์ใจ ความทรมาน ความอับอาย และก็ความไม่เท่าเทียม Ngar sharnoeq aqbur aqjir ni ghawqmya pov lafkhoer aqyawf shafdawr taef-a. Shafdawr aqyawf maqghae nya beu-a lawr. Nar laer mir-aer zaqmiq aqbur ghaq aqyawf-euq shaqzanq khoer pi-awr nae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-euq nga aqyawf. Uqshoe-anr deuq bae ngae aqduimaf dawqcar car lawr, khavbae yawkan pi-awr nae ghaqdoer doer-eu tsawrhaq Yeqsur jawr paw lar-awq laer aer mae. Aqyuif aqnyir deuq tiqpawf nav aqdui ha-eu daefzir-anr bae shaqzanq teu lawr. Aqduimaf maqpi coer paq-aer, aqduimaf caer pi nar maqpi coer nar caer-aq, shaevdov nya mae. Ardu pi-eu jir maqpi coer nar ardu teu beuqdov nya mae. Teumirnae aqduimaf daefzir lafkhoer pyeuflar-eu shaqzanq tiqjeq aqnav nav, maqbeuqdov coer-eu laf, maqbeuqdov nya-eu laf, maqbeuq pav nya-eu laf. Iqnan-eu gar hawluf deuq maqaer, ngaq-euq daefzir-anr nae maqaer, Sanqpaq Miqyaer-anr bae dzawrnaeq kar-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr bae anaeq kar-eu. Ngaq-euq daefzir lafkhoer ghawqmya jeq lafkhoer pyeuf-anr ghaq janr ngaq jir ni heulof sharnoeq mir-a. Aqjeq mirnae heulof pyeuflar laer lawr. Aerkhawf ni bimawr naeqlaf-eu tiqjeq-aq, aqduimaf tsawrhaqzaq heu nar yawqghaq navluf shaqzanq pi-awr nae daefluf-eu mae. Shaqzanq piluf-eu teu tiqghaq tirghaq piluf-eu shaqzanq khoer maqdur ler-a. Teumirnae zaqmiq aqbur ghaq 12 khof byanni shiqdov dov-aer aqyawf-euq shaqzanq khoer piluf-eu mae. Yawnyir 26 lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Javghaq lavsav-eu saqlaq ghof ghawqmya ghaq nae bi lavsav-awr, saqlaq ghof ghawqmya ghaq nae bi lavsav-awr, kharjav-eu dawqtawvluf anqdzae-awr lavsav jir-euq khawf, maqtaqler-eu uqtaf parnar dzaeqlar-euq mae. Jarlif-euq tsawrhaq khoer aqduimaf bimawr naeqlaf-eu นางได้ทนทุกข์ลำบากมามาก มีหมอหลายคนมารักษา และได้เสียทรัพย์จนหมดสิ้น โรคนั้นก็มิได้บรรเทา แต่ยิ่งกำเริบขึ้น Zaqmiq aqbur ghaq yawf javghaq lavsav-eu saqlaq ghof mawf-aer nga, mawf-eu aqduimaf lawr. Saqlaq ghof ghawqmya ghaq nae bi lavsav-awr, ghawqmya ghaq nae bi lavsav-awr, javghaq lavsav maeqnan aqjeq parlar-eu nga nar, kharjav-eu jeq dawqtawvluf anqdzae-awr lavsav jir-euq khawf maqtaqler-eu uqtaf. Ngar sharnoeq aqbur aqjir ni javghaq nya-eu, heugar heulof dzeur nya mae jer, heughaq heulof nya mae jer laer nar, aqyawf jir ni ir ir-aer lawr, nargawr bi lavsav-euq paq. Nar Jarlif-eu sanr khoer-eu, javghaq lavsav ghawqmya ghaq nae lavsav khawf, pyur kharjav-eu jeq anqdzae jir-awr lavsav khawf, maqtaqler uqtaf parnar dzaeqlar laer nga. Aqduimaf heulof tanqpuq-eu maqlor. Javghaq ngaeq-aer lavsav, javghaq ngaeq-aer dzaq nar-aq, maqtaqler-eu uqtaf parnar dzaeqlar-eu, shir mawf mir-a laer khoertiv le-anr paq-aer. Teumirnae zaqmiq aqbur-eu ghaq aqyawf-euq shaqzanq khoer pi-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-euq mae. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq piluf-eu shaqzanq khoer-a lawr. Zaqmiq aqbur-eu ghaq lawnmr-aq, shiqdov dov-aer 12 khof byanni aqyawf yashaq-euq nga. Zaqmiq aqbur ghaq nar aqyawf shiqdov dov-aer 12 khof byanni yashaq-eu nga. Nar iqnan aqduimaf piluf-eu aqjeq nga. Iqbax lawr aqduimaf piluf. วันนี้เราแบกความทุกข์อะไรไว้บ้าง โรคที่เธอมีคล้ายคลึงกับ ความบาปของมนุษย์ Iqnan aqduimaf tsawrhaq piluf-eu iqbax hmq piluf nga maqshawr-eu de. Iqnan aqduimaf-anr maq lavsav nya teu nar, iqbax-euq nargawr teu nga. Iqbax-euq nargawr teu nar mawq-awr nae maq lavsav nya nga. Jav ghaq nya-eu tsawrhaq nae maq lavsav nya nga. Teumirnae iqnan aqduimaf tsawrhaq jir ni iqbax teu hmq piluf-eu mae. Nar-eu gawr-eu shaq-eu zanq-eu heujeq piluf-eu mae. Iqnymr-anr dzaeq โควิด heu-eu baqdanae ghawqmya ghaq nuima-euq shaqzanq piluf-eu mae. Nuima-euq nargawr, nuima-euq khavbae, zaq-anr cu-eu pawdzer maqaer, iqnan aqyuif dawqlar zaqmiq heughaq aqyawf piluf-eu shaqzanq khoer Sanqpaq Yeqsur-anr pinaeq lar-awr, Sanqpaq Yeqsur nae bi cawba-euq mae. Iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer jir ni uqshoe ngar-aer lof-aer shaqzanq piluf-eu heu, tiq ghaq tirghaq piluf-eu heu aqduimaf maqdur ler-a de arlawr. Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 28-aer nae 30 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma. Ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma. Ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar nuima nanqyuni anr-awr, nawmaf-euq saqlaq ghaqdoer danqkhar za ma. Ngaq-euq khavbaf baqmuiq-awr, ngaq-euq khavbaev yawpyar ma. Nuinanq nuiyu-anr nawmaf-euq saflar ghaqdoer danqkhar za ma laer nga saflar. Uqshoe ngar lar aqduimaf mawrdo pawdzer, mawrdo pawdzer ghaqdoer doer-eu taq, mawrdo pawdzer noeqshaq-eu taq lawr, aqduimaf ghaqnaq naq nar danlar mae. Aqduimaf ghaqnaq naq nar danlar mae, ircuf danlar khawf danlar mae. Aerkhawf saflar pawdzer-euq nuima teu hmq nar, or tiqpov nav aqduimaf ghaqdoer doer gar nae arlawr, myavnuiv nuiv taeq taq-awr nae myavnuiv jir maqbyae dir nanr ni, yuf khawf maqyuf khar ler, dzaq khawf maqkuir, aqgeu tu jawr khawf nae nuisar maqza. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr kurluf mae. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr bae kurluf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nar, 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 1, 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 24-aer aqjox paq-aer nga Jarlif. Iqbax lafkhoer aqdui maqpar daefni shirtsaev yaf-awr, yawtsaq yawdawr jeq gharduq yawdaef daefnya ni, aqdui-euq iqbax-anr Kali aqyawf-euq ghawrmawr lafkhoer pi-awr, lafyaq khoertav kamr shir-euq mae. Aqyawf yadaq-eu markhaeq marnar baqdanae nawmaf-euq nargawr taqler-euq mae. Uqshoe gar keuvma zaqmiq aqbur ghaq nar, aqyawf-aq shiqdov khoer 12 khof byanni khoer, aqyawf-euq shaqzanq aqyawf piluf-eu khavbaev khoer 12 khof byanni pi keuv laf-eu khoer, Sanqpaq Yeqsur-anr pi naeqlar-euq mae. Beqtuvluv sanqbof lafkhoer Yeqsur-euq markhaeq marnar baqdanae aqduimaf iqbax lafkhoer maqdaef ni, iqbax lafkhoer buq-ir ni Sanqpaq Yeqsur nae kamr shir-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq nargawr khoer baqdanae aqduimaf jir ni taqler-euq mae laer mae. Iqnan nawr aqgeu jeq piluf le aqnyir deuq. Iqnan nawq-euq shaqzanq khoer aqgeu jeq nya. Tiqghaq navnav pyurshuir pawdzer, tiqghaq navnav zaqcu-eu pawdzer, tiqghaq navnav mrdzaq khawf dawr-eu pawdzer, tiqghaq navnav cawqcawq taf-eu pawdzer. Aqduimaf-euq shaqzanq teu maqdur ler-a lawr. Aerkhawf zaqmiq aqbur-eu ghaq lof-aer aqdui-euq shaqzanq teu pi pi-aer maqjawr ni, Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr pi naeqlar-awq aqyuif aqnyir deuq. Zaqmiq aqbur ghaq nyiq jeq tiqjeq aqgeu jeq nga nar, นั้นได้ยินว่าพระเยซูช่วยได้ เฝ้ารอคอยด้วยความหวังว่า มีใครสักคนหนึ่งที่จะรักษาโรคที่เขาแบกไว้ได้ Zaqmiq aqbur ghaq yawf nae noeqtmq taq jeq nga, Yeqsur cawba nya mae laer yagaq-euq mae. Zaqmiq aqbur ghaq 12 khof byanni shaqzanq pi-awr nae aqyawf nae noeqtmq taq-euq khoer-aq, saqlaq ghoq maqngeur nar khawf nae mawq-awr, jav ghaq javlur nya-eu tiq ghaq, ngaq-euq nargawr-anr lavsav nya taef-a laer aqyawf noeqtmq taq-awr nae, heughaq lavsav nya mae jer laer yagaq nar, aqyawf ir ir-aer lavsav-euq pyur armyav jir-euq khawf ni-aq, lavsav jir-euq khawf maqtaqler-a laer mae. Aerkhawf zaqmiq aqbur ghaq de, Yeqsur cawba nya mae laer yagaq-euq mae. Yeqsur laer aer-eu dawqtsuif aqjeq-a jeq laer yaq nyir deuq. Yeqsur laer aer-eu taq Yeqsur-aq cawba nya-eu ghaq, bibuq-ir nya-eu ghaq laer aermawf-a laer mae dawqtsuif. Yeqsur laer aer-eu dawqtsuif-aq, Yeqsur laer aer-eu taq cawba nya-eu ghaq, kakhof-eu ghaq. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr aqjeq jeq nae kakhof naeqlaf. Iqbax-anr nae, naef saqdaq-eu baoq-anr nae, nar-eu gawr-eu jeq-anr nae, guv-eu gav-eu noeqshaq noeqzan jeq-anr nae, heu-aq, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer cawba nya-eu mae. Tsawrhaqzaq irshaq shaq khawf nae-aq, maqnar maqgawr-euq nar zawr muiq-a laer aer-eu mae aqyuif aqnyir deuq. Iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer, iqnymr jir ni tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq jawr nga lawr lawr. Maqle navlar, khoerghaq heulof lavsav nya mae jer, khoerghaq heulof-aer cawba nya mae jer laer ir, pyur lavdzae jir, arlawr, tsawrhaq khawf par shir naeqlaf. Tiqjeq navnav heulof shaqguq shaqlaf nar-eu maqaer, heughaq heulof-aer janr nya mae jer, heulof ghae nya mae jer laer aqduimaf ir, maqtaqler, pyur khawf par jir, tsawrhaq khawf par shir. Or, nuima zawr navlar paq-aer ghae-eu shaqzanq pyeuf mae. Iqnan Sanqpaq Yeqsur cawba nya mae laer yagaq-euq zaqmiq aqbur-eu ghaq, yawnyir 27 lafkhoer khoerlof-aer mae. ครั้นผู้หญิงนั้นได้ยินถึงเรื่องราวของพระเยซู เขาก็เดินปะปนกับประชาชนที่เบียดเสียดข้างหลังพระองค์ และได้ถูกต้องฉลองพระองค์ Yeqsur-euq garkawv aqyawf yagaq taq-euq mirnae, tsawrhaq armaf yawkaq-anr Yeqsur-euq maeqnan caw tae mirler-awr, Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr toeqciv-euq mae. Paerkhanq paerdanq-anr toeqciv-euq taef, aqyawf dovdov nar-eu shiq, arlawr, aqyawf dovluf-eu shiq khoer taqler mae laer aqyawf yagaq taq-awr, Yeqsur-aq cawba nya mae laer gaqtaq nga yawf. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 5 lafkhoer, Yeqsur-aq myavbaef baef deuq-anr bi danr lar, kuir cawv-eu deuq-anr bi can nya lar, naef-anr ler-euq deuq-anr taedov nya, de, tsawruq deuq-anr Yeqsur lavshawr nya laer boftaq-euq mae. Ngar janrnya ma laer maqngeur de Sanqpaq Yeqsur. Iqnan yaqnyir deuq-anr lawr, aqduimaf ghawqmya pov lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bae ghoe danqbae khoer, ardanq bae paq-aer ghae khoer, aqduimaf ghawqmya pov lafkhoer Yeqsur arsaq saq-aer ngae maqngeur nar maqnoeq keuv-a. Iqnan nawr piluf-eu shaqzanq, aqda aqma jir maqcawba nya, aqyuif aqnyir jir maqcawba nya, aqdui maernmr cawq tsuif yaer jir ni maqcawba nya-eu jav-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr cawba nya mae. Uqshoe ngar daqbae ngae lof-aer ngar lo coeq-eu khoer, tiqghaq navnav-aer mae nawr jirbaq dawr yaef laf laer, tiqghaq nav โทรศัพท์ haw-aer laf laer, ngar tiqjeq maqhaw laer noeq. Ngaq miqzaq-anr nae ngaq zaq nae dziq caw ma laer lawr. Aerkhawf ngaq jir maqnoeq gar circir taqngeur taef khoerlof pyeuflar-euq mya laer. Aerkhawf nae-aq, par pyeuflar-euq lawr khawf, shirgar maqkeuvni, shaqyoeq shaqzaq khaeq gar maqkeuvni, parya dzeur-ir-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae jaceuq-eu ma. Tsawrhaqzaq nae haw nar, arlawr, aqduimaf-eu daefzir lafkhoer ghawqmya jeq jav-eu mae. Aqdui-anr maqcawba nya-awq lawr. Zaqmiq aqbur-eu ghaq lof-aer iqnan heugar narhaq luf-eu deuq-awr lawr, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr cawba nya mae. Zaqmiq aqbur-eu ghaq aqjeq geufmawf-eu nga nar, yawnyir 28 lafkhoer-eu, zaqmiq aqbur-eu ghaq-anr nae noeqtmq taq-awr nae noeqmar taq-euq khoer-aq, aqyawf shiqdov dov-aer nar-eu nargawr khoer taqler ni laer aqyawf noeqtmq taq-euq mae. Zaqmiq aqbur-eu ghaq nyiq jeq tiqjeq jeq parya mawrlar nga nar, zaqmiq aqbur-eu ghaq Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr taef-aer toeqciv-euq khawf taqler mae laer aqyawf jan-eu mae. Zaqmiq aqbur-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr mawrmawf-eu nuima anr-eu mae. Aqyawf nargawr taqler mawf-eu nuima anr, Yeqsur-euq paerkhanq-anr toeqciv nar taqler mae laer nuijan anr-eu, Yeqsur-anr mawrmawf-eu nuima anr mirnae, tsawrhaq armaf mafma-euq ghanrcae tanqpav tanqpav-aer le-awr nae toeqciv-euq taf nar, aqyawf-euq shiq khoer yoerlof khoer taqler-a laer mae. Iqnan aqduimaf duqtanq nymr lar-eu aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf guiqlanq shar-eu aqyuif aqnyir deuq, Nawr aqgeu jeq-anr noeqtmq taq-awr nae uqduq tanqnymr-anr bae lar-eu le. Tiq ghaq arnav nar, uqduq tanqnymr-anr maqlar nar, shaqzanq jav ngae, saqlaq maqoe naeq nga laer, saqlaq guiqlanq maqshar le nga laer, zanrsanrkhof maqjanr naeq le nga laer taef-aer noeq-awr nae, uqduq tanqnymr-anr bae lar-eu mae. Zaqmiq aqbur ghaq aqyawf nargawr taqler mawf-eu lawnmr-aq, naqpav tif nga. Anr-eu khoertav dzaeq-awr nae aqyawf nuijan anr-eu khoernar, Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr ni, iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr lar-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr ni, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yasiq nya dzaeqlar ni, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu, Sanqpaq Yeqsur maeqnan can te-eu khoer, myaq dzaeqlar, zif dzaeqlar, mar dzaeqlar ni, aqdui heulof noeq-awr nae lar-eu tsawrhaq khoernar, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu mae. Ghawqmya pov lafkhoer aqduimaf daefzir nymr dzaeq guiqlanq maqya shar-eu mirnae arlawr. Nymr โควิด jav mirnae, guiqlanq maqya shar-eu mir ghawqmya ghaq, ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqduimaf paqtsanr aqgeu tsanr ya jawr-eu lawr khawf, Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae, ngar Miqyaer-euq zaqle laer taqngaer laer, aqduimaf-anr bae heulof-aer aermawf mir-a de arlawr. Lormav sanqbof yawhuiq 10, yawnyir 14 hawr nae 16, 17 lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf maqjan nar, aqyawf-anr aqjox-aer kur-awr lafjeuq shar nmr. Aqyawf-euq garkawv maqya gaq haw nar, aqjox-aer jan nmr. Maeqnaeq-ir-euq ghaq maqjawr nar, aqjox-aer yagaq haw nmr. Aerkhawf, tsawrhaq yawqghaq navluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr hageuf-eu maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf nae maeq-eu dawq-anr aqsurghaq narhaq geuf-eu jawr nmr laer, Irsaqyar aer-eu dawq jav-eu mae. Dawqtawvluf aerlef nar, jan-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-euq mirnae jan-awr, Miqyaer dawqkawq yagaq-euq khoer-aq, Kali-eu dawq baqdanae yagaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq maqnarhaq, Miqyaer-euq dawqkawq maqgui, uqduq tanqnymr lawr nae Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq lar nar, nuijan aqjox-aer myaqlar nya nmr. Nuijan aqjox-aer ziflar nya nmr, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae Irsaqyar aer-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr hageuf-eu maqngeur-a laer nga. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr hageuf-awr nae, maeq-eu tsov-eu jeq narhaq geuf-eu maqngeur-a laer. Aerkhawf narhaq geuf-eu tsawrhaq nar, Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu siqnya mae laer nga. Arlawq, iqnan aqduimaf Miqyaer-anr maqsiq nya-euq taf nar, Sanqpaq Yeqsur teu-anr maqsiq nya-eu taf nar, aqjox-aer janr nar aqduimaf lafjeuq shar nmr. Jarlif-eu tsawrhaq khoer aertaq-euq lof-aer, aqjox janr nae lafjeuq shar nmr aqdui-a. Iqnan aqyuif aqnyir deuq, teumirnae zaqmiq aqbur-eu ghaq yagaq-eu lof-aer jan-eu nuima anr-eu mae. Iqnan aqdui ha jir ni Sanqpaq Yeqsur teu-anr bae jan-eu nuima bi anrlar kar-eu. Yagaq-eu nuima. Smr yaeq tiqjeq arlawr, smr yaeq tiqjeq, นางมีความเชื่อ เชื่ออย่างไม่สงสัย ขอเพียงได้แตะฉลอมพระองค์ เสื้อพระองค์ เขาก็หาย Zaqmiq aqbur-aq yawbae jeq soe ngar ma lawr, shaqzanq piluf-eu khoer pi-awr nae, Yeqsur yawgar lar, zaqmiq heughaq noeqtmq taq-eu lof-aer aqyawf Yeqsur-euq garkawv yagaq-euq mirnae, Yeqsur-anr jan-eu nuima anr mirnae, smr yaeq tiqjeq, zaqmiq aqbur-eu ghaq nuijan anr-eu zaqmiq mae. Nuijan anr-eu aqbur mae. Aqyawf dzir-aq ngae lawnmr-aq, saqlaq ghof ghawqmya ghaq lavsav ya mae jer laer nuijan taq cawq nae khawf nae-aq, aernaeq gar yagaq-eu mir-aer, aqyawf khawf nae-aq, garmanr maqaer dawqpae maqaer ir-eu paq. Aerkhawf aqyawf maq lavtaq nya. Aerkhawf le zaqmiq aqbur ghaq arsaq saqlar jawq-aer aqjeq pyeuflar nga aqyawf. Sanqpaq Yeqsur lavtaq nya mae laer aqyawf jan-eu khoer-aq, povpov lavlav-aer maqghae nga. Povpov lavlav-aer maqghae-eu. Ngeur maqngeur maqsiq-awr dov beu. Maqngeur paq lawr. Tov ja nae mq-anr lawnmr-aq, saqlaq ghof ghawqmya ghaq lavsav haw-ir maqnga. Pyur jir ni zmq jir mya. Tiq ghaq maqcawr bar nya tar ngaq tov ja-aer nae mq-anr nawr-aq, zaqmiq aqbur ghaq heulof khawf noeqhaw-euq paq. Aerkhawf ni-aq, arsaq saqlar jawq-aer, Yeqsur laer kur-eu tiq ghaq lavsav taq-eu mae laer aqyawf jan-eu mae. Aqyawf nuijan khoer aqyawf nargawr khoer taqler mae laer jan-eu de. Iqnan aqduimaf yawjeq majeq, aqzaf saef-aer nae khawf guiqlanq shar-eu jav mae lawr. Yaciv saef-aer nae khawf nae ma. Yaciv saef mae Miqyaer bi taqler-eu maqnga khoer. Aqzaf saef-awr nae lawr, aqzaf saef-awr nae guiqlanq shar-euq mir-aer, Miqyaer khoer tuhaw nae bi taqler-eu maqngeur lar. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer aqduimaf-anr shardawq narhaq-awr nae aqduimaf nae guiqlanq shar-euq shardawq khoer-aq, aqduimaf jan-eu mirnae มีความเชื่อ jan-eu jeq anr-eu baqda mirnae, aqyawf narluf-eu nargawr khoer taqler-euq mae. Jarlif lafkhoer aqduimaf geu-aer kar-eu, nuijan anr-eu zaqmiq heughaq jov-aer tsawrhaq nga laer 28-anr nae 29, 30 boftaq mae. เพราะคิดว่าถ้าเราได้แตะต้องแต่ฉลอมพระองค์ เราก็จะหายโรค ในทันใดนั้นโลหิตที่ตกก็หยุดแห้งไป และผู้หญิงนั้นรู้สึกตัวว่าโรคหายแล้ว บัดเดี๋ยวนั้นพระเยซูทรงรู้สึกว่าฤทธิ์ทราบออกจากพระองค์แล้วจึงเหลียวหลังตรัสว่า ใครถูกต้องเสื้อของเรา Aqyawf-euq paerkhanq-anr taef-aer ngar yatoeq ciq khawf, ngaq-euq nargawr heu taqler ma laer, zaqmiqzaq khoerghaq yawqha yawqha aer-eu mae. Yeqsur-euq paerkhanq-anr aqyawf toeqciv-euq naeq-aer, aqyawf shiq dovluf-eu tiqpov taef-aer tsirler-awr, aqyawf-euq nargawr taqler-euq garkhawf, ghawrmawr lafkhoer siqduq ler-euq mae. Yeqsur-aq, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu nargawr bi taqler-euq baoq dov-ir-euq aqyawf-anr siqler-awr, tsawrhaq armaf mafma ghanrcae narkhan paw zeuv pyawr-awr aer-eu, Ngaq-euq paerkhanq-anr toeqciv-euq aqsurghaq, ngaq-euq paerkhanq-anr toeqciv-euq aqsurghaq. Zaqmiq aqbur-euq aqyawf aqjeq nga laer nar, aqyawf narluf nargawr khoer Yeqsur-euq paerkhanq-anr taef-aer ya toeqciv-euq lawrkhawf, aqyawf taqler ma laer jan-eu mirnae, Yeqsur-euq paerkhanq-anr toeqciv-euq taef aqyawf shiq dovdov-aer nar khoer tiqpov taef-aer tsiler-awr nae guiler-euq mae laer boftaq-a. Tiqpov nar aqduimaf saqlaq nya-eu mawq-anr bae ghoe, maqngeur nar ghawqnya lof ghoe nar aryamq parya dawq-a siq-a lawr. Aerkhawf ni zaqmiq aqbur-aq aqyawf-euq daefzir-anr pyeuflar-euq khoer-aq, dzeur yaf ngae aqyawf nae ghoe haw-euq saqlaq ghof, dzeur yaf ngae aqyawf nae pov-ir-euq mawq-anr maqngeur nar ghawqnya jav ghaq nya-eu khoerdeuq lof-aer maqdur nga. Pyurshuir maqjir, mrmyawq anq-eu maqloq. Aerkhawf aqyawf-euq nuima aqyawf-euq shaqzanq teu pi-awr nae, aqyawf nae yagaq-euq lof noeqtmq taq-awr nae Yeqsur gawr lar nga tiqjawr, aqyawf nuijan anr lafkhoer lar-euq nga. Teumirnae aqyawf nar-eu nargawr khoer, shiqdov khoer, tiqpov taef-aer tsiler-awr nae, nargawr khoer taqler-awr, nargawr taqler-euq khoer jir ni aqyawf-anr siqler-aq laer nga, aqyawf-anr siqler-euq. Tiqpov nar aqduimaf yapaq lavzaq nar beu, uqduq nar-eu khoer taqler siqsiq-aer taqler mya lawr lawr. Yapaq lavzaq maqmuiq-a laer khawf nar, uqduq nar nar yapaq lavzaq par-aer mya taq. Zaqmiq aqbur ghaq laqkhaq arnavni caer paq-aer nga. Nawr sharnoeq khawshaer lawr, aqduimaf zawqjir-aq khoerjir ni heulof pyeuflar lawnmr-aer ma. Heughaq nya mae jer, khoerghaq nya mae jer, khoerghaq lof jer nya mae jer, khoerghaq ghawqpanq nya mae jer, khoerghaq heulof jer nya mae jer, ir-awr nae, lavsav-awr nae pyur zmq dzae-euq lof-aer, nargawr khoer par taqler-eu lawnmr khawf laqkhaq caer-eu mae. Aerkhawf, tiqpov nav aqduimaf gawr heudeuq-anr mirnae, ghawqmya pov lafkhoer pyurshuir khawf smq-ir. Aqyuif aqnyir deuq-ar lawr, zaqmiq heu aqlof-aer aqduimaf nuijan anr kar-eu. Zaqmiq heu aqlof-aer aqduimaf nuijan anr kar-eu. Zaqmiq aqbur-euq ghaq nuijan nar, aqduimaf-anr mawrlar-eu lor taef-a lawr. Zaqmiq aqbur ghaq nuijan nar, Teughaq zaqmiq aqbur teughaq aqjox-aer jan nga laer nar, ngar Yeqsur-euq paerkhanq-anr toeqciv nar, taqler ma laer jan-eu mae. Yaqkov sanqbof lafkhoer aqjox aertaq nga. Yaqkov aer-eu, jan-eu jeq-aq, maqmr maqshar nar, yawshir mae laer nga. Teumirnae zaqmiq aqbur ghaq nar yawf nuijan, มีความเชื่อ aqduimaf Miqyaer lafkhoer nuijan-awq laer guiqlanq shar mae-awr lawr. Dawqcar car mae lawr aqduimaf. Tiqpov nav aqduimaf carnya taq mir-aer, cardzaw taq mir-aer taef-aer car-eu paq. Aerkhawf zaqmiq aqbur ghaq aqjeq nga laer nar, aqyawf nuijan anr-eu khoer-aq dawqcar car-eu taef maqngeur nga. Naqbawr yagaq-eu taef maqngeur nga. Aqyawf jan แบบ smr ma, เชื่อแบบไม่มีข้อสงสัย Povpov lavlav-aer, taqler nya maqsiq-awr teu beu, maqtaqler nya maqsiq-awr beu laer, nuima-eu siq maqanr nga yawq. วันนี้ไม่ว่าใครก็ตาม arlawr aqduimaf, ขอให้เราเรียนรู้ที่จะเชื่อแล้วก็วางใจในพระเจ้า Zaqmiq heughaq Yeqsur-euq paerkhanq-anr toeqciv-eu taef khawf, aqyawf shiqdov khoer taqler ma laer nuijan tiq-aer pawseq anr-eu mae. Yaqkov sanqbof lafkhoer aer-eu, jan-eu jeq nar, maqmr maqshar-euq taf nar, yawshir-anr dur mae laer. Hawr-eu, zaqmiq aqbur teughaq geu jeq nga. Aqyawf narluf-eu khoer tiqpov taef-aer taf laer taqler-awr nae tsiler-aq laer aer-eu mae. Nawr sharnoeq ghawqshir-aq deuq lawr, zaqmiq aqbur ghaq laqkhaq navni caer-eu nga laer. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 6 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. ไม่มีความเชื่อแล้ว จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้าได้นั้น ต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนม์อยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ Jan-eu jeq maqanr nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer nuikhanr shirni maqdaef nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer jawrgar kharlar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer aqdir jawr-eu garkawv hawr-eu, aqyawf-anr kharpov-eu tsawrhaq-anr aqyawf guiqlanq bif-eu garkawv-anr yajan-eu mae. Iqnan aqduimaf tsawrhaq tiq ghaq-anr ghoe-ir-eu khoernar, heughaq ngaq-anr cawba nya mae laer siqnya-awr jancoer-eu mirnae, hawghoe laf ma taqcoer-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr shar ju-ir-eu ma. Heqbyaer sanqbof-aq aer-eu, aqduimaf jir ni nawr uqduq tanqnymr-anr lar-eu maqkaq, nawr guiqlanq kharshar ngae maqkaq, jan-eu jeq maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqdaef nya. Miqyaer jawrgar kharlar-eu tsawrhaq Miqyaer aqdir aqmar jawr mae laer nawr maqjan-awr nae maqshar pov-eu taf nar, aqduimaf guiqlanq maqza laer nga. Uqshoe ngar aer ma lawr, danqbae lar nga nae, aqduimaf tiqpawf nav uqduq tanqnymr lar-eu heu-aq, saqlaq-anr bae noeqkeuv, kavma kavdeuq-anr noeqkeuv, shaqzanq javlar ngae heulof maqoe naeq-a taer noeqkeuv taf nar, aqduimaf smq-ir mae laer lawr. Aerkhawf iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr lar-eu maqkaq, irkanr jawr-eu maqkaq, aqduimaf noeqtaq paq-aer ghae tiq hmq-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr povmawr-eu, Sanqpaq Miqyaer teughaq-anr siqnya dzaeqlar-eu, Sanqpaq Miqyaer teughaq-anr jan-eu jeq myaq dzaeqlar-eu, hae hmq loq-a. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer heulof boftaq-euq mae. โดยความเชื่อในพระนามของพระองค์ พระนามนั้นจึงได้กระทำให้คนนี้ ซึ่งท่านทั้งหลายเห็นและรู้จักมีกำลังขึ้น คือความเชื่อซึ่งเป็นไปโดยพระองค์ ได้กระทำให้คนนี้หายเป็นปกติต่อหน้าท่านทั้งหลาย Beqtuvluv heulof-aer naeq mae. Yawnyir 3, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16-anr mae. Kuircawv heughaq aqyawf-euq tsawrmyanr baqdanae ghaq par-anr lar-euq mae. Nawmaf yasiq yamawr-euq garkawv heu-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr jan-eu jeq baqdanae pyeuflar-euq mae. Nawmaf mawrluf-eu lof-aer tsawrhaq heughaq muiqlar-euq-aq, Yeqsur-anr jan-eu jeq baqdanae mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 1 nae yawnyir keuv, yawhuiq 1, yawhuiq 3 nae guiqgeur yawkhav taf nar aqduimaf-anr mawrlar-eu-aq, aqli tiq ghaq jawr-a laer nga, kuircawv lafcawv cawv-awr nae garma maqcan nya khoer, yawqnan navluf uqduq tanqnymr-euq maeqshi baflaf baflaf-aer, aqcawq-anr hawqshar bishar dzaq laer lawr. Khoerya lafkhoer Beqtuvluv jir ni Yorhaq jir ni guiqlanq sharler laer dav nga tiqjawr, aqkuir kuircawv cawv ghaq yamawr nga tiqjawr, aqyawf myavkhanq-anr haw nga tiqjawr, aqkuir cawv ghaq jeq laer noeq-a. Teu nyiq ghaq ngaq-anr tiqjeq nav bifnaeq-eu laer ghae-eu jeq nga laer lawr. Pyur maqngeur nar khawf ni-aq, dzaq-eu dawr-eu jeq bifnaeq-eu laer ghae nga laer. Beqtuvluv aqnyaf jeq laer naeq-a, pyur hawr nae shuir ngar maqanr. Ngar anr-eu jeq nawq-anr bifnaeq nya. Naqzaqlaer puqzaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae nawr tur-awr nae can ghae-awq laer nga tiqjawr, aqkuir cawv cawv-aer nar-eu tsawrhaq ghaq tiqpov taef-aer taqler-awr nae, tsawq tsawq-aer Miqyaer-anr jaceuq-a laer nga. Aqyawf teumirnae yawnyir 16 lafkhoer Beqtuvluv tsawrhaq armaf mafma deuq-aer naeq mae. Tsawrhaq heughaq nawmaf mawrluf-eu dzer ghaq ngae aqkuir cawv cawv-aer hawqshar shar dzaq-eu tsawrhaq heughaq iqnan taqler nya-euq teu-aq, aqyawf Yeqsur-anr jan-eu mirnae, nawmaf-euq maeqshi taqler-awr nae, tsawq tsawq-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae laer. Iqnan aqdui ha-euq zir aqkuir lawnmr maqcawv-eu paq, aqlaf lawnmr maqcawv-eu paq, aerkhawf tiqjeq-a navnav aqdui daefzir lafkhoer pyeufluf-eu paq, narluf-eu paq, tiqpov navnav pyurshuir navmaqtser, tiqpov navnav dzaq-eu dawr-eu jeq navmaqtser, tiqpov navnav aqduimaf-anr bae shiqshaq jir pawdzer dm ghaq dmlmr khoernav maqtser loq-eu tiqjeq nav jav-eu paq. Iqnan nawmaf sharnoeq-awr sher aqli heughaq, kuircawv ghaq cawvcawv ghaq jir ni, aqyawf loq-eu khoer-aq ghaenya lawnmr-a aer ma. Aqkuir kuircawv cawv-eu kuirshir aqshir shir-eu khoer taqler mawf-eu mae. Aerkhawf, arsaq saq-aer ngae tiqjawr yawf jir ni jan-euq mirnae, Yeqsur-anr jan-euq mirnae aqyawf aqkuir cawv-eu khoer taqler-awr nae tsawq tsawq-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-a laer mae. Teumirnae zaqmiq aqbur-eu ghaq jir ni aqyawf shiq dovdov-aer nar-eu khoer-aq, taf laer taqler-euq khoer-aq, tsiler-euq khoer-aq, aqyawf jan-eu baqda mirnae mae. Arsaq saqyar-eu oeqdawq tiqdawq arlawr, นางได้รับการรักษาหายขาด arlawr, ชีวิตใหม่ อยู่กับสังคมได้ Zaqmiq aqbur ghaq jeq nga oeq jeq tiqjeq aqduimaf-anr maqlar toeqciv-eu naeq-aer taf laer tsiler-euq mae. Toeqciv-eu nar aqyawf shiq dovdov nar-eu khoer taf laer tsiler-euq mae laer nga. De, nawr sharnoeq shir zaqmiq aqbur ghaq-or laqkhaq caer-eu, aqyawf ngoe yir-eu paq, or ngaq zir-aq khoer heulof pyeuf-aer taef laer maqnoeq haw-a laer lawr. Wartiq aqgeu nav ngar jir tiqnaeq-aer ma. Yarngae ir-euq khoer lawr, zaqbawr tiqbawq daef nga laer khaqboeq tsuif ler-eu laer lawr, kafai yar ir-euq aer ma. Naqtsaq dzaeq-aer khavnya laer irka nae can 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 nar, zaqbawr daef nga laer noeq nae khaqboeq tsuif ler le tser nya laer-aq, cirni jav aqgan jav laer, aqgan dov dov le nar haer aqgeu tu dov tur nae maqsiq. Haqkuir pawqtsuif gar ceuv-eu nya nar, ar-eu siqyoer laer nar, ngar nar teu-aq nar maqdeuv nar-eu jeq nya laer dur-eq. Nar ngaqma aer-a, miqcaer lafmur deuv nar siq aqgeu tu yoer maqkaq lawr. Ngar jaev, aqgeu jeq ngar jaev haw ngeur-eq. Khoer coertsaev-awr nae ardziq khoer lawr aqduimaf markhaeq bae laer nyaef dav-euq taf nar, taf laer tsiler mae laer lawr. Nar ngar mir yawqyawq kawrkawr-aer ngar jaev kanq kanqzaq khoer deuvtsaev-awr, yawqpyaev-awr nae ngaq kuir pawqtsuif-anr siqduq lof-aer gar nyaef dav nya laer taf laer tsiler-aq, ngar mirnae ghoflar-euq nar nga. Nar teumirnae siq jir nae taq nar maqyoer dzae-aq. Heu nar jav ghaq lawr. Dawqtor-eu maqloq. De, ngar jaev kanq ngar bae maeq-aer jeq maqkaq ma, aqgeu tu kawf nar, aqgeu tu maqkaq. Yawjeq majeq maeqlar kawf pav-eu, ngar tiqpov zawr shaq haw-iq, aqjeq janr maqtsir laer, ngawr paw jir ngar jaev-euq, ngar jaev kanq dovlaf yawr nyaef pyaev-awr laer nyaef dzir nya laer taf laer tsiler-aq. Heujir ni Miqyaer nae baetaq jav ghaq tiqjeq. Nar mirnae ngar jaev-awr nawq heulof-aer janr nae ghoflar nae mawq-awr jawrgar le-euq ma. Mawq-awr jawrgar par le, aqkuir par deuv nar nar, loq kar par le, loq par coeq. Or, ngaq-anr yawdui ma-aer shaqzanq pyeuf mir-a nar de-a lawr, aqjeq mir tov gha laer lawr. Pyur jir maqanr ngae, harshaq maqshar shaq ngae par keuvle nya. Arlawr, or, ngar jir sharnoeq ma nar mirnae maqghae nya mq nar, bala-eu siq aqkhoer nar lawr. Ngaq jir tiqgar maqir mawf nya. Nar, huqnan lawr huqnan, mirnan, mirnan huqnan, aerpeu arsiq tsuif nae daqdaq ba jawr-eu taq, arsaq saq-ir-eu jaef mae. Dzaqlar ghae nya nar gaka le. Gaka nar beu aqlaf laer laer jae yur-ir maqnae hae, aqkuir kavpyawr bae tanq-awr aror tanqpuq nae, nymr keuv nar yasiq nar, maqtaq-aer yasiq. Or, ngaq bae zawr noeq nya lawr, tsawrhaqzaq heu-aq cawdawq beu sov-e laer nga nae lawr de. Aerkhawf jawr khawf muiq-a lawr, nar nymr nar cir maqgar lar-euq mir-a. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Nar nae myavbur aqjir nae aqyawf shiqdov dov nar-eu khoer toeqciv naeq-aer tiqpov taef-aer ciqler-euq mae laer nga. Yeqsur nae lavsav-euq teu-aq de-ar lawr, tsawrhaqzaq lavsav pov maqloq-a aqnyir deuq. Jarlif lafkhoer sawr sawr-aq, kuircawv aqcawv cawv deuq khawf Yeqsur lavsav nae, kuirshir aqshir shir-eu deuq maqaer, naeq anr-eu deuq maqaer, shirgar nae bi ghofdaef lar-euq maqaer, Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq nar taqler-eu mae. Tiqpov nar nar Sanqpaq Yeqsur Kali teu mirtsaq toeqlaef naeq-awr nae dzuiqshawr yawr-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, khoerghaq myavnuiv danlanr khawfni jawr-eu mae. Iqnan-aq lawr, ขอให้เรามีความเชื่อ Tiqjeq nav shafdawr-eu jeq jav, tiqjeq nav aqduimaf-euq zir-anr pyeuflar-eu teu-eu baqdanae ghawqshar shaq-aer taq ghae-a lawr. Zaqmiq aqbur-euq ghaq siq ngar danqbae lar ngae aer lof-aer, 12 khof byanni shiq dovdov-aer nar-eu teu-aq, aqyawf aqcawq naeq-aer khawf maqjawr taf peuq, aqcawq naeq-aer khawfni hawq maqdzaq taf peuq, aqcawq naeq-aer khawfni aqbaq dzan maqdzan taf peuq, yar maqmr taf shaf. Zaqmiq aqbur-aq sharnoeq hawsher-a lawr. Aqcawq-anr maqdur ler-eu mirnae lawr. Aqcawq-anr maqdur ler-eu mirnae zaqmiq aqbur-eu ghaq shafdawr dawr-eu jeq, guv-eu jeq, ghawqshar shaq-aer ghae-eu jeq, aqyawf daq-awr nae jawrluf nga tiqjawr, Yeqsur-euq paerkhanq-anr toeqciv naeq-aer aqyawf taf laer ciqler-euq mirnae, aqcawq naeq-aer jawr nya lar, aqcawq naeq-aer cawqcawq nya lar, aqcawq naeq-aer yar mr taf, yawbui bui taf, hawq dzaq taf, paf dzan dzan taf nya lar-euq mae zaqmiq aqbur-eu ghaq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf zir-anr janr-euq, aqyawf zir-anr teulof pyeuflar-euq teu-aq, aqyawf jan-eu nuima-anr mirnae, aqyawf ciqler-euq mirnae, toeqciv-eu naeq-aer taqler-euq mirnae, aqyawf laqkhaq caer-eu mae. Yawnyir 31, 30 lafkhoer lof boftaq-eu mae. Zaqlanr deuq aqyawf-anr aer-eu, Tsawrhaq teumyav myav-aer nawr jawrgar tanq ur larluf-eu nawr mawrluf khawf, nawq-euq paerkhanq-anr toeqciv-euq aqsurghaq laer aqjox-aer par narhaq te. Aerkhawf, aqyawf-euq paerkhanq-anr toeqciv-euq ghaq-anr yamawrni, Yeqsur jawqjawq-aer hawluf-eu mae. Zaqmiqzaq khoerghaq aqyawf-euq ghawrmawr aqjox-aer pyeuflar-euq siqler-euq lof-aer, guv-awr yawdzuq dzuqluf-eu mae. Yawdzuq dzuq-eu lafkhoer dovlar-awr, Yeqsur-euq aqkuir dawqpae, Yeqsur-euq aqkuir dawqpae ga byav-awr, garkawv dawqtawvluf dawrcoeni aerdov naeq-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngaqbur-or, nawr, nawq-euq jan-eu nuima nawq-anr bi taqler-euq mae. Nuima sarlaevni ghof-ir-awq. Nawq-euq nargawr teu tiqjawr-iq maqpar narpov lar-a. Sanqpaq Yeqsur nae bi taqler-euq nargawr taq maqnar pov lar laer nga. Jarlif lafkhoer haw tiqjawr nae Sanqpaq Yeqsur nae bi taqler-euq tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur nae taedov-eu, naeq-anr laer nae taedov-euq khawf nae-aq, par-anr pov lar maeq laer, par-anr pov lar maeq laer, Jarlif lafkhoer maqboftaq-a. Naeq-anr laer-euq deuq khawf nae-aq, naeq-anr laer-euq deuq khawf nae-aq arlawr, Yeqsur nae taedov nar, dov-ir-awr, khoerngae pov nae taq tsaevler-eu mae. Aerkhawf, zaqmiq aqbur heughaq Yeqsur-anr tanqpuq lar ngae, Yeqsur yawgar larkeuv ngae-aq, pyur armyavni zmqdzae-euq maqsiq. Ghawqshar shaq-aer aqdui mirtsaq taf daefle-eu laer-a, zaqmiq aqbur laer-a laer, daq-awq ga saef mir-a laer, aqyawf aqma aqda jir ni daq ga ga-aer shaq-euq paq, aqyawf aqbur-euq baqdanae. Tiqghaq navnav khawfni yaqkhaer yaq-eu paq, or, nawqda nawqma iqbax baqdanae nae nga laer lawr. Aqyawf aqgeu jeq-anr noeqtmq nmr dzeur yaq ngae 12 khof teu. Dzerzaq ngae 12 khof teu pyurshuir myawqganq maqaer, mawq-awr jawrgar maqaer ghoedoe jir-euq nga. ก็คือหมดตัวน่ะ ไม่มีอะไรแล้วอะ แต่ก็ยังมีหวัง นั่นคือพระเยซู Iqnan aqduimaf โควิด baqdanae, saqlaq deuq jir ni ngeur deuv maqza jawr, Kali-aq deuq jir ni yar maqya mr dzaq baw le khawf ni-aq, pyur maqpov za nya-eu mirnae, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer yawqnyir deuq arlawr, heulof pyeufluf-eu mae nymr sarkaq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqduimaf-euq noeqtmq duq, zaqmiq heughaq Yeqsur noeqtmq jeq jav-eu lof-aer, iqnan aqduimaf-euq zir-anr jir ni Sanqpaq Yeqsur mae aqduimaf-anr noeqtmq jeq bif nya-eu ghaq. 30 lafkhoer Yeqsur aqjox-aer naeq-eu nga. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngaqbur-or, nawq-euq jan-eu nuima nawq-anr bi taqler-euq mae. Nuima sarlaevni ghof-ir-awq. Tiqpov nav aqduimaf mawq-awr gar maqir peuq nya lawr. Mawq-awr gar ir nar, nawr ความดัน ghae nga, เบาหวาน ghae nga, โรคเกาต์ ghae nga, aqjox panq laer โรคมะเร็ง aqjeq maqsiq guv mir-a lawr. Aqduimaf mawq-awr yawqgar maqir peuq nya de arlawr. Aqjeq mirnae, nuima maqsar-eu jeq dov-aer nya khoer mawq-awr yawqgar ir nar, nar-eu jeq maqya dzaq nga de, heulof maqya dawr nga de, yawqkavlav kavlof-aer janr nga, hawqnyir heulof-aer maqya dzaq nga, saqdeuf yawtav maqya dzaq nga, saqpir naq pawncurlof maqya dzaq nga. Nar teu aqduimaf-euq yawkuir taef beuq lawr lawr. Nar mir-iq beu nar aqduimaf mawq-awr yawqgar ir nar lawr. Shaqjir taqbar-eu taqdzaq laer khawf-aer tiqpov nar, nar aqduimaf dzaqkuir beu teu-aq, or, nuima maqsar lafkhoer ya ghoflar mir-a nar, nymr ngaq-anr mawq-awr de arlawr, กาแฟ taqdawr laer mae, lawrbawq taqdawr laer lawr, gaqpawr bae deuq nga laer lawr. Teumirnae ngar nymr lawrbawq khawf maqdawr, กาแฟ khawf maqdawr, nyiq khof smr khof bif-ar ma. Nar jaghaq parbi kaq-euq arkar taqdzaq, pavlar taqdzaq laer par-aer mae nar, teujir maqdzaq-eu myanr ma-anr nyiq khof dzaeq ma. Or, nuima maqsar nya lawr. Nuima maqsar. Aerkhawf ni zaqmiq aqbur-eu ghaq de, aqyawf toeqciv-eu naeq-aer tav laer taqler-euq nargawr khoer taqler-euq taef-aer maqngeur-a lawr. Aqyawf dovluf-eu nargawr khoer taqler-euq taef-aer maqngeur. Sanqpaq Yeqsur-euq khaqmae-anr nae dovlef khoer aqjeq geujeq nga. Nawq-euq jan-eu nuima nawq-anr bi taqler-euq mae. Nuima sarlaevni ghof-ir-awq. Aqjeq mir Sanqpaq Yeqsur khoerlof-aer nae nuima sarlaevni ghof-ir laer, khoerbav yawnyir 32 lafkhoer aqjeq aer nga. 33 lafkhoer ma. Zaqmiqzaq khoerghaq aqyawf-euq ghawrmawr aqjox-aer pyeuflar-euq siqler-euq lof-aer, Yeqsur-euq paerkhanq toeqciv nae yawf tav laer ciqler-euq ngeur mae, toeqciv nae ciqler-euq mae. Aqjeq mawr-a tiq guv-eu, guvluf-eu mae. Aqjeq mir Yeqsur narhaq maeq lawr, ngaq paerkhanq toeqciv aqsur-aq ngaq-euq baoq dov-ir nya laer lawr. Guv-eu, yawdzuq dzuq-eu, yawdzuq dzuq-eu mae. Aqjeq laer lar ghae maqsiq. Aqjeq mir aqyawf nae ghoe-ir haw-euq mawq-awr, aqyawf nae ghoe-ir haw-euq saqlaq ghoe-ir daq jeq nga. Nargawr taq maqtaq ler khawf ni aqpyur jir nga. Sanqpaq Yeqsur ghaq de, aqyawf jir siqler-euq mae, Yeqsur Kali jir ni. Aerkhawf zaqmiq aqbur ghaq jeq nga. Guv-awr yawdzuq dzuq-eu lafkhoer dovlar-awr, Yeqsur-euq aqkuir dawqpae ga byav-awr, garkawv khoerdawr coeni aernaeq-euq mae laer nga. Garkawv khoerghaq naeq-aer-aq, aqyawf nae shiqdov dov 12 khof byan nar-eu, paerkhanq toeqciv mawf-eu, Yeqsur cawba yamya laer gaq khoerdeuq dzawrnaeq-eu dur. Nawr-aq, saqlaq ghof nuideuq lof-aer maqdur nga. Ngaq-euq nargawr lavsav naeqlaf-eu taqler-euq mir-a laer lawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae nar, nawr jan-eu mirnae taqler-euq mae. Nuima sarlaevni ghof-ir-awq. Nawq-euq nargawr teu-aq tiqjawr-iq maqpar narpov lar-ar, maqnarpov lar laer Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 16 nae 18 ghoe lof boftaq-euq mae. Khoerngae nan uqcif cifle, uqcif cifle ngae, naef ur-eu tsawrhaq ghawqmyani Yeqsur jawrgar sheuqlaf-euq mae. Aqyawf dawq taef-aer ngaeq-awr naef khoerdeuq-anr taedov naeq jir-euq mae. Nar-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr khawf aqyawf lavtaq naeq-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer mr-eu-aq, aqdui jawrshar maqdov-eu jeq-anr aqyawf yurdzae-awr, aqdui-euq nargawr-anr aqyawf pidzae-euq mae laer, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae aertaq-euq dawq khoerdawq bibyan lar-eu gharduq pyeuf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, naef anr-eu tsawrhaq-anr taedov nae, nar-eu tsawrhaq-anr bi taqler. Jawrsar maqdov-eu tsawrhaq-anr jawrsar bidov larni yurdzae naeq-eu mae laer nga. Yaqnyir deuq-ir aqduimaf zaqmiq aqbur-eu ghaq-anr nae haw-awr nae, iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer aqgeu jeq mawrlar-eu nya. Nawq-eu daefzir-anr maqaer, ngaq daefzir-anr maqaer ma. Maqkuv sanqbof yawhuiq 52 arlawr. Maqkuv sanqbof yawhuiq 52 lafkhoer lof boftaq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ghof-ir-awq. Nawq-euq jan-eu nuima nae nawq-anr bi taqler-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq tiqpov taef-aer myavnuiv mawrlar-awr, Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Myavbaef baef-eu tiq ghaq Yeqsur jawrgar lar-awr nae, arlawr, Yeqsur aernaeq-euq mae. Yeqsur dawqsaev mae lar yawqjan mirnae, Yeqsur jawrgar lar-awr nae Yeqsur aernaeq-eu, Nawr jan-eu jeq nawq-anr taqler-euq mae. Bi taqler-euq mae. Khoernar, aqyawf nargawr taqler-eu taef-aer maqngeur, Yeqsur-euq maeqnan jir ni cantae ghae-a laer aertaq-euq mae. Zaqmiq aqbur heughaq 12 khof byanni shiq dovdov-aer nar-euq khoer-aq, aqyawf noeqtmq-eu jeq maqjav-eu tsawrhaq lof-aer daefluf-eu mae. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae, aqyawf nae noeqtmq taq-eu navmaqtser noeqtmq taq-eu jeq-anr yamawr-euq mae. Pyurshuir myawqganq, zaqsiq tsawrganr, ghoenya paq-aer tsawrhaq-anr ghoedoe jir khawf maqtaqler ngaq laer-aq, arsaq saqlar ngae, aqyawf-euq zir Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-euq mae. Dzerzaq ngae aqduimaf tiqghaq navnav, tiqjeq navnav-anr ghoe haw, tiqjeq navnav-anr lafjeuq shar haw-eu khawf maqtaqler-eu ngeur nar lawr. Iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe lar hawsher. Aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr bae sharpov lar shaer-eu. Zaqmiq aqbur-eu ghaq shaqzanq piluf-eu mae. Piluf-eu lof-aer shaqzanq khoer pi-awr nae Yeqsur jawrgar lar-euq mae. Zaqmiq aqbur heughaq noeqtmq taq-eu lafkhoer dawqluf-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur cawba nya mae laer aqyawf yagaq-euq mae. Zaqmiq aqbur-eu ghaq povpov lavlav-aer maqghae ni, Yeqsur-euq paerkhanq-anr ya toeqciv-euq taef khawf taqler ma laer aqyawf nuijan anr-eu mae. Zaqmiq aqbur-eu ghaq nargawr khoer maqpar narpov larni, Yeqsur nae tiqpov taef-aer lavtaq naeq-euq mirnae, aqcawq baqmaf purjeq-aer yawbui bui gar maqaer, yamr gar maqaer, hawq dzaqtaf gar maqaer, mirkhanq-anr cantaf gar maqaer, aqyawf jawrnya lar-euq mae. Iqnan aqduimaf heu oeq jeq lafkhoer, aqduimaf zir lafkhoer pyeufluf jeq ja ngeur nar khawf nae-aq, Sanqpaq Yeqsur bi cawba kar-euq หมดตัว แต่ก็ไม่หมดหวัง วันนี้ aqduimaf iqnan arlawr, Covid-eu baqdanae ghawqmya jeq yasmq ir-euq khawf, Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf jirjeuq jav-awr nae noeqtmq-eu jeq jav-eu mae. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-eu lafkhoer aqsaq saq-ir kar-eu de arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqduimaf heu Covid-eu baqdanae guiqlanq maqya shar, uqduq tanqnymr-anr maqya dav-eu baqdanae aqduimaf yawqha ghaq ha yur nya-eu pawdzer nae arlawr, ghaq yur-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr bae aqduimaf lafjeuq ya shar-eu mae. Uqshoe ngar daqblar ngae aer lof-aer, aqdui aqlaf taf-aer dzeur-ir nar khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf, aqduimaf-euq zaqsiq tsawrganr taf-aer dzeur dzaeq-eu khoer nar nga aernar, Miqyaer-euq baoq, aqduimaf-euq ghaq taf-aer dzaeq-ir-eu khoer-aq, Miqyaer nae cawba-euq jeq. Teumirnae tiqkawv lof guiqlanq shar ma lawr. Baoq heu Aqda Miqyaer-eu nawq guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Zaqmiq aqbur-eu ghaq 12 khof byanni shiq dovdov nar-eu khoer-aq, shafdawr-eu jeq, guv-eu jeq, aqcawq naeq-aer maqjawr taf nya-eu jeq lafkhoer tanqpuq luf bawr-mr. Khoeruqtaf, aqyawf saqlaq ghawqmya ghaq-anr ghoe haw-ir-awr, pyurshuir kharjav-eu anqdzae jir-awr, lavsav-euq khawf maqtaqler uqtaf parnar dzaeqlar laer mae. Zaqmiq aqbur ghaq-euq shaqzanq khoer-aq, 12 khof byanni pi-euq mae. Iqnan ngamaf mirtsaq khoertav pyeufluf-eu โควิด heu-eu baqdanae, nyiq khof smr khof ngamaf gharduq shaqzanq zawr-aer naf mir-a. Aerkhawf ngamaf noeqtmq mir-a, Sanqpaq Yeqsur-eu nawr cawba nya mae. Nawq-euq ghaqpyawq nawr jav-awr nae ngamaf tsawrhaq-anr cawba nya mae. Zaqmiq heughaq aqyawf Yeqsur-aq cawba nya mae laer yagaq-awr nuijan anr-eu lafkhoer, toeqciv-euq lof-aer taq tsaevler-awr maqnar povlar-a. Iqnan heugar hawluf-eu aqyuif aqnyir-euq zawqjir-anr maqaer, nar-eu gawr-eu jeq jav, noeqshaq noeqzanq-eu jeq jav, myavbir dov-eu jeq jav, yawdui baw, tiqjeq arnav mrma laer noeqtaq khoer lavtsoeq lar-eu jeq khawf jav bawr-mr. Sanqpaq Yeqsur-eu nawr garma pandanr naeq-awq. Sanqpaq Yeqsur-eu nawr cawba naeq-awq. Zaq sanqbof dzaw pawdzer maqaer, nar, meuq paw ter jawr nae gar mr dzaq khawf dawr-eu aqbur aqli deuq-anr maqaer, irkanr jawr nae sanqbof ya dzaw-eu aqbur aqli deuq-anr maqaer, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr bae, Sanqpaq Miqyaer-eu nawr guiqlanq bif-awr nae, Yeqsur-anr maqya ngaer ni, Sanqpaq Yeqsur yawgar lar nyani nawr cawba naeqlawq. Iqnan nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Ngamaf guiqlanq maqza sharlar nga laer-aq, ngamaf nawq-euq zaqle laer maqya ngaer ni. Teumirnae iqnan gar ya narhaq yawqghaq navluf khoertav, 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr laer guiqlanq biza-awr nae, Miqyaer-euq khanqsaer bidov lar lawr. Dawqtawvluf khoertav guiqlanq bifnya-eu Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.